Ja, di schon sfaglia in el sei salti vegn sai buca quants onns che sai on far, schi schi l'autos buc da far encunter che sai on luvrar, forsa tschun, forsa diesch. Scu esa da na pü vzar il muond uschè scu ch'el füss u sche las colurs nu sun uschè cleras scu tar oters? Eu nu sa schi dess amber, ma i sta einfach chi dess amber. Also mai pare i dess orange. Mincha sto savair svess. Schon crazy, nos öls. Id magari precis ün'ura fatscha laser in meis ögls. Ja, das è speri, ci dvainta plametter ciò melder. Cioè per vezzi proprio uschè scu sche füss stuornischa, mi dit es tuot tuorbel. Perché sai bu metter avon sco che ins vesa endretg, Nicolas sa buc declarar. Per mei quei è halt normal. In mez sche c'è vezio grisch. Dimpersè vezza las colurs uschè co minchün oter, einfach interpretescha meis tscharvè qua ün pa in oter. Also insè dai jeu gia furtüna cun mes ögls, perquei cha els muossan mincha di tuot quei che sto far per pudair viver. Da l'otra vart vaivi però schon eir ün po in disfurtüna cun mias ögls, perquei cha els han difficulteds da dir a me sche üna colur es uossa plüchöntsch brüna o cotschna ed eir ter grisch e blo femi gugent ün battibuogl. Ed impü drovan mieus ögls daspö la tschinchevla classa primara l'agüd da ögliers u da lentinas per pudair musser me propcha qualchosa dal muond. Ma almain quei dal vzair bain as dess uossa müder. Id magari precis ün'ura fatscha laser in meis ögls. Per dis vzair quasi ünguotta. Po, che sai adüna quant er. Ja, qua fasch ün po ün ün po ün po ün tema. Ed è üna dioptrina da bod minus ses. Vol dir, sainza ögliers es tuot quei che es pü dalöntsch davent scu ün bratsch, tuorbel. Ed uossa dessi dimena zieva ün'operaziun da 3000 francs da tschufzar perfect. Sperains il melder. So, l'operaziun es a fin. Bainbod trais dis che fat mia operaziun. Das speri chi dvainta plametter ciò melder. Cioè per il vezzi proprio uschè scu sche füss stuornischa, mi dit es tuot tuorbel. Sche sche vezza adüna, er sche dis be cun agüd d'ögliers u cun lentinas, nu's bada niencha quenta valur chi ho da propcha vezair insomma qualchosa da da na avair difficulteds da la glüm da cuora u s'bada quant different chi's po vezair u eben na vezair il muond. Tuttenor quanta furtüna chi's ho cun sias ögls u na. Pür plü tard sun i gnü a savair cha mieus ögls am reagia magari extrem sün quista operaziun. Ma forsa eir perquai sun i duos mais plü tard entschadüna gflashed da quista experientscha. Tschinch dis sainza buna vzüda, isolò, hai dafatta ferm limito in mias pussibilteds da pudair fer qualchosa. Ed eir sche sun già passò püssas tschient votas tres la Ruinaulta, as gioda güsta darcheu dapü da vzair roba illa grippa sül flüm. Incredibel bgeras informaziuns cha noss ögls rivan da dir inavant da nos tscharvè. Ma scu esa, scha nu do ne operaziun ne ögliers chi rivan da correger la mela vzüda, scha's vezza di per di quasi ünguotta. Per chatter ora quel ho sun i hoz in viedi in direcziun Mustér. Là viva e lavura Riccardo. El ho üna malattia del ögl chi fo ch'el vezza daspö sia naschentscha mel e minch'an ün po in pü poch. Melgrò quista malattia lavura el co tar üna firma da construcziun. Ciao, Ciao. In gamba. Oh, ti è? Super. Perfekt. Io sono sco dapi 2006, io ho fatg l'emprendissadi cheu. Quei lu era un el Heinrich Berther chef cheu, e lez ha mein il sulet che ha dau da mi la pusseivladad da far in emprendissadi. Tut tschels che avevan annunziau e negin che ha dau ina, ina positiva risposta. Riccardo ho la malattia d'ögls retinis pigmentosa. Consequenzas sun cha l'ögl vezza adüna pü tuorbel, el ho eir vieplü difficulteds da vezair roba chi es aint il s-chür ed alura as vezza adüna pü poch da las varts e da suot. Quai va uschenamaint fin cha's vezza lura be pü ün punctin e la fin finela ünguotta. La malattia as po svilupper da dumem a dumem different. Tar Riccardo vola püchöntsch blem ed istess Ja, die hat schon sfaglia in el seis salti vegn. Sai buca cons onns che sai aunc far, schi schi l'autos buc da far encunter che sai aunc luvrar, forsa tschun, forsa diesch. Cu dependa uss in tec sco quei sesviluppescha, schi va lu forsa anavos pli spert culla vegliadetgna ni ni schi stat va anavos tuttina plaun sco da cheu. Aber zacu vegn lu halt il punct che sto dir, va buc pli. Che lu che sto semudregiar memia fetg, che lu memia stregn. Yeah. Che gira quant il tschosch so, hey, questa è una, una bomba, ci fa il tic no dit. Ja, ei halt ja, ti sas buc sepreparar sin quei ni se fai en per mei va quei schi plaun che ti se fas per en quei sin distanzas de tschun diesch onns che che se midau zatgei ni. Allura schi disch quei va fetg jeu halt ni tuttenina stos halt dir va buc ei forsa vegn quei è plaun che ditg ei vegn mender mender jeu stoi mirar zatgei jeu stoi stoi forsa midar aber aunc studegia buc vida quei. Jeu hai una speronza che vegn quella genterapia che quei detti schon in levgiament mi che jetzt vegniss fuss naturalmein super. Yeah. Pel mumaint vain lavurò vi dad üna terapia chi pudess frener la malattia u forsa dafatta fer ch'el vzess darcho melder. Ma a nun es auncha del tuot cler scha quella funcziuna propcha e scha schi, scha las firmas pain fer avuonda raps cun la terapia, uschè chi portan lur ers il marchò ad ella. Uschè resta pel mumaint per Riccardo be la vita cun la vzüda miserabla melgrò ils egliers. Ok. Prima. Grazie a ti. Bella fin di jamna. Tschüss, ciao ciao. E sai halt las fotos no che che also vesa là quei Zermatt, quello quella pon, là las granas cul Matterhorn, jetzt weiß ich, jetzt sei aber so schnell Details weiß ich aus boi, che us us di, che se schi foss us lau chi che va poi, quas vesessi us bo. Ves us sche grob che lau quei pegn, poi se la pon che va là, poi se se bus quei flom ni na vai che va là sotto. Che sai bo mettere avanti quei che ins vesa endretg, ni che sa se bo declarar. Per me quei halt normal, che stoi halt i pi de tier, ni ni stoi halt so stagliat co, ni fa pi grond, ni quei quei che ja, sa buca dir, einfach ja, sei fetg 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 kurzsichtig, ni che halt sche sai declarar, ni. Ja, die hat mir che lavoro vid els documents, per exempel de Dexel, ni e stoi halt tut far relativ grond, also quei croda si da mintgin che lavura vid il computer normal, ni normalmein has forsa quei che sei aschi pign. Vus vegnis da leger, forsa schon aunc pli pign. Jeu per exempel vegn uss buc da leger quei vesel che ei scret cheu, che cheu duas fotos, aber sez uss buc leger tgei che ei scret jetzt. Ma schon buc en quella distanza, fuss schon finito. Lu fetsch semper adina per mei pli grond, allura savein entuorn cheu mirar tut quei che drovel, tgei uras, yeah. Riccardo ha chattò per se vias cu ch'el riva da lavurer. E quei cun ün pensum da 100%. Melgrò cha hegia adüna gia nom cha quei nu sia pussibel cun sia malattia. Dal biro fin a chesa sun quei bun 200 meters e quels cugnuosch l'ordadora. Scha l'osa però da dir in ün lö nouv, ho'l stuvia cumanzar da druver l'agüd dal bastun dad arvs. Cun quei ch'el nu vezza ingiò es il prievel uschgliö grand da cruder sur calchosa vi. Die gute Stube. Riccardo riva da fer la granda part da sia minchadi sulet. Uschè ho el invido aint da me a tschaina. E sincer dit esa güst interessant per me da vezair cu chi's cuschina scha's vezza be uschè poch. Es stun tuot stut cur cha vez cu ch'el riva da fer tuot que. Scu sch'el vzess tuot normal. Ah, ti sai, sch'el vess mai fatg üna tschaguola, vess tschun stu sta cheu. Curì mincha zipfeli da sche che senti senti quella detta qui. Sent anche mai mintgin sch'el fa stem in tec. Se al buc ti vezes forsa bein, lu fas buc stem sin quei, lu lu vezes ti lu fas senza che ti fas stem la sensora che da tei detta. Ne. Automatisau mo io fetsch quasi senza senza studiar. Ti fetsch quei cui mon poi, io hai bugen sche sentel das che cesa so ten cui mon. Sche sentel sche in ina festa ni sche ina rosa ni quei è sche mon la sera per exempel, lu sai io, auch sun io passaus en quella rosa per exempel, sche mon nus adina la madema veia, auch sun io circa lau a lau. Quei che fa in che vesa che un dretg bo, quel Lez vesa di lu sto lei bu sal buca visaus vi sin quei. Sto ei buc unbedingt uss sentir quei, ni? Impü metta Riccardo tuot adüna precis al listess lö inavos. Uschè so el sainza guarder inua cha che es. Ma cler, adüna nu funcziuna que. Vesa buca fatg stem, schon endrigiu glas. Allora, grazie fitg. Ja, buon appetit. Grazie. Nein, ist gut gegangen. Tra la cotletta. Cun sistem e trics riva Riccardo dimena da fer bger sulet. Ma cu guarda que ora aint il minchadi, aint il contact cun otra liet? Sal buc sco quei ti vesas uss tschonsch mai tip top, ni ti vesas tgi che fetsch culs egls ni Ja, genau. Sche mira uss sin tei. Jeu vesel tei fatscha, jeu vesel la nasa, jeu vesel tei bucca, jeu vesel ils egls, aber jeu vesel uss buc per exempel la colur da tes egls ni ni jeu vesel uss buc la la Els öls si schon aviarts ussa ros. Vezzas deus aviert ussa ros els öls? Ves jeu buc. Nu vezzas, ha? Ves jeu buc. E quei sun, sche quella mai ün ün meter distanza che fas. Quei meter e miez vegn Ja, quei quei Ja, quels quei sun las limitas che dadas halt, ni che che ti has halt el detagl ves jeu halt miserabel sch'ti vas al detagl. Per aschi viver quei vai schon. Aber sche fuss uss vi cheu ina biala, fess el flirten cun mei, quella sess smenar vi da ils pli bials, las pli bialas egliadas che attratgan forsa quei trottel reagescha buc cun quel, ne? Quei integrescha il fis vi da quei. Aber ja. C'est la vie. Bgera roba ho'l imprais u stuvia imprender dad accepter. Ed istess ad detti eir ils mumaints inua ch'el cumbattia cun sia situaziun. Che quei mintgin che ha impediment che fa integrar quei mintgaton in fasa ch'ins di va tut mis legnavi eu vi einfach sche ein Abstand da tut. Ja. Che vai ottimum far la pasch cun quei che che mintga di sta cheu segrit enta si da quei ch'ins vesa buc dretg di da nuot. La malattia, las sfidas ed il minchadi da Riccardo sun plain istorgias interessantas. Quellas nun han tuottas plaz in quist film. Ma la pü granda domanda chi gira in mi'cho es cu cha sia malattia as sviluppa in ils prossems ans. Io me tocca 60 ans vesa schon anzicchei. Sch'ins ha tochen lu buc far zatgei encunter, ni? Aber ich vegn a veser fetg fetg pauc lu, also lu sun lu schon bunamein tschocs, manegia also. Lu meglio è che che jeu ensemen aschi fetg che ch'ins ha lu mo pli mo pli schi in pign punct ch'ins vesa forsa mo clara stgira, forsa aunc co diens umbrivas. Yeah. Hobis sun, scha's vezza be poch, üna sfida. Restò es ad el impustüt il giuver giogs da computer. Que giova'l sulet u cun collegas online. Impustüt giogs da simulaziun, inua cha nu vo per esser svelt u reagir sün pitschens detagls plejan ad el. E per el es dafatta d'avantatg, scha'ls giogs nun han memma bgers detagls u effects. Also i dat giugs che hai videos ne che che dice eh co vesa schalt schon noch huere bein also e cuntrada els detagls sco la realità also io verament schon è cool sche ti sche savess uss dat ti sche che ses dir qua fa plascher da mi amon provo lo sei da quei aber adina è più detagliau che ei, più bi che ei ed è più streng che ei per mei da dar also più pauc crimscrams, ray tracing e sai buca che dat ton tot mehr che ei atgnamein per mei. In quists muonds virtuels pera per el tuottinüna d'esser bger dapü pussibel sco aint il muond reel. Per mei quei entspannend sche sai sai per mei far, sai esser creativs, empruar, puspei stizzar. Ed i cuosta gie nuot, ni sas ti dovras in tec energia da tiu computer. Ed è in hobby che cuosta pauc daners. Mia cho es plain cun banduner Riccardo. Ed uschè chamini ün impissamaints tres il stür e realisesch lura che che ch'el fa giò simplamaing uschè füss per Riccardo üna granda sfida cun quei ch'el vezza bod ünguotta aint il stür. Ed eu pens cha quels tschinch dis ch'el vaiva zieva l'operaziun d'ögls nu d'eiran forsa istess na uschè meglers scu ch'el ha fin uossa pensò, almain sch'ins conguela culla situaziun dad el. Schon krass. Ed ha la furtüna cha s'ha pudü schoglier il problem cun mias ögls cun üna cuorta operaziun. Ma Riccardo ho gia la disfurtüna chi nu do probablmaing ingüna soluziun per sia problem. Ma eir tar mias ögls do quei defects chi's nu's laschan pü reparer. Tar mias ögls manchan u nu funcziunan pü tscherts recepturs da culur e quel ho scu consequenza ch'el ha difficulteds dad identificher a tscherts colurs. Concret voul quai dir, schi's guarda co mia visur dal computer, lura daja co difficulteds da dir sche quist es uossa verd u blov u giò co nu sai neir precis dir sche quist es uossa pitschönch ün verd u ün brün o che che dess esser per üna colur. E cun quella nu suni sulet. Impustüt homens han pervi dal X ed Y-cromosom problems cun colurs. Bod mincha desch hom ho üna deblezza da colurs. Ils üns pü ferm, ils oters pü debel. Ün dad els es Dario e cun el d'he hoz fat giò. Ciao! E cugnuoscha el già daspö ans, ma el nu savaiva ch'el ho eir problems cun vezair colurs. Quei or dal simpel motiv ch'el lavura sper tiers scu tecnicist da lüms da concerts. E là as vess bain da vezair las colurs. Oz vo quei ad ün concert giò Basilea. Strusch per tia già üna domanda essenziela. Cu vezza el las amplas? Sche non sun propi gnü guarda adüna sülla posiziun da la glüm ingio ch'el es co prüm e schi blinca sai, alura poss ir. Ma veramaing la culur cotschna e verda, quella saja differenzchar veramaing adüna ter bain. Fin uossa nu es amo mai capità alch. Amo gnanca ün unfall pervi da quai. Precis. È spannend, est adüna goder ün po in sistem perche vez. Also es in müda sco different las colurs. Ja, ja. Aber quel, quel tema cun vezair colurs e che colurs chi's vezza, quel, quel tema vregian tots tuot di, ja. Ah, impustüt pü tard vezzan alura sür amo da püssas colurs e alura possa mussar a tai cha veramaing nun es que gnanca uschè ün problem. Ma sche ti dumandesses mai che colur ha quai, alura es ün pain pü greiv. Oter sco sche sa es matg alch e lura vegn quai. Also da qua nan es adüna ün pa la dumonda, dumonda mainch üna colur o da duna ora üna colur. Quista fin d'eivna ha lö a Basilea ün festival da concerts. Per duos shows fo el la glüm, hoz üna e damaun üna. Geil. Chillig. Programs da glüsch ch'el programmescha tuot tenor las chanzuns chi vegn lura durant quella show. E cler, scha la Lia vain a savair ch'el nu vezza bain colurs, lura do que üna pruna dumandas. Wenn jetzt blau und violett nebeneinander sind und sehr ähnlich, würdest du wahrscheinlich sagen, das ist eher violett Ton und ich würde eher sagen, das ist vielleicht ein bläulicher Ton. Aber weil bei mir spielt bei ihnen, wenn ich Vorproduktion mache, weiß ich genau, was für Farbe das einstellen. Außer die Lampe gibt einen Scheiß raus. So rot-grün und so? Also es ist alle Mischfarben bei mir, alles durch, durch das Band. Aber nicht klare Farben sind klar definiert. Von da weg Shift Stage, qua, Saal. Uossa fain ün pa sal cha ningün nu tschüf üna Herzbaracca cun mai o cotschen. Che culur vö? Che culur voust? Ma also sincer dit, also was hast du di da me nus vezza colurs e uossa sco di discuors da cyan e robas. Magenta. Magenta. Pink. Blau. Fa üna cotschen pel mumaint. Na, fa ün amber, lura vezzan ün pa pü bain. Eu nu sa schi dess amber, ma i sta einfach chi dess amber. E schi guarda qua lasura sül fuond es uschè ün orangin. Amber es craj uschè ün mix tanter es tanter cotschen, jelg e forsa amo ün pa in alb chi dà uschè ün pa ün orangin. Also mai para i dess oransch. Mincha sto savair svess. Cyan, fich bel, bel blau, pink, Ma scu stu metter aint, scu rivast tü da lavurer cullas glüms tar ün concert? Veramaing es fabrichà sü simpel ün mischpult dat veramaing las palettas da colurs e quellas palettas han veramaing ün nom. E subit cha üna glüm, lura vegna qua sü la colur e lura hai nom white, red, amber per exaimpel, blu, magenta. E uschè esa veramaing fich simpel da far glüms sainza chi as cugnuoscha propi las las colurs aint il detagl. Cu vezzast tü lura colurs? Ja apunto las colurs vezz veramaing uschè sco chi vo eir, ma in mincha cas colurs absolutas, es stat il tschêl es blau per mai e tocca chi'd es simil sco il tschêl es blau. Uschè s'imprenda quai. E scha guardo uossa qua sülla büna esa per mai eir uschè cha eu vez blau e eu vez magenta per exaimpel. E quai es eir, quando hai dumandà sco controlla per quai saja 100%, ma eu vez qua eir uschè, cha da la vart esa blau e dadaint es lura magenta. E quai es be ün trenamaint da savair tocca chi'd es simil sco quella colur es magenta, tocca chi'd es simil sco tschella colur es per exaimpel blau. E uschè imprenda quai. Dario ho già fat glüms per numerusas bands, tranter oter eir per Breitbild all'Open Air Lumnezia. Che managian ils artists, scha lur tecnicist da glüm nu vezza bain colurs? No fan eir schnöss ün sur ün sot tschel. Che lustig cha quai es da far davant 10.000 persunas glüms e savair cha cotschen es cotschen, perche cha là füss suboptimal ant la stürdüm scha las fatschas füssan verdas impè da cotschnas. E da qua innan es que schon lustig, ma eir il flot e il bel dal glieud intuorn mai chi fa cun mai ils progets, ch'els han la fiduzia cha quai ch'eu fetsch es eir okay. E fin uossa nun es amo mai gnü ün dit quist nun es uschè sco cha no lain. Oter sco üna vouta ant la ant il Selig plü bod, cur chi d'eira amo concerts, d'eira üna band chi n'ha stü o pudü far glüms, d'eira circa cumainzamaint da la da mia da meis da da far glüms e lura ha ün dit: «No lain pütöst tuns blaus». E immez il concert, cur ch'el es lura gnü ün pa inavant, dit: «Ma perche fast qua adüna rösa oder magenta?» E lura n'ha pür badà cha quel blau nun es veramaing blau, dimpersè magenta. Quella era üna eada fin uossa ch'inchün ha dit quai. E uschè hana manzögnà e han dit cha fetsch bun, obwohl chi nun es bun, ma quai nu craja. Ed alura esa showtime. Il concert da Acto Munk cumainza. Zieva ün'explosiun musicala e da glüms esa las duos la not uras da darcho fabricher giò tuot. La show ha funcziunò e prubabelmaing es eir ingün gnü süll'idea cha'l tecnicist da glüm nu vezza inandret las culurs. Cu che sainst tü mincha di cun cun la deblezza o la l'augmentüm da colurs? Ja, naturalmaing es es quist cun far las la tecnicist da glüms oder eir uschè robas chi ha da che far cun disegnar o pitturar es natüralmaing schon ün pa pü greiv. Ma là scha tü disegnas digital hozindi, lura hast tü veramaing eir codes da colurs, oder lura es ün pa pü simpel. Sch'el es gnir uossa pilot, lura suna sür il foss lö. Da qua innan sai che che poss far e che che nu poss far e e nu'm saint uossa che vess gronds problems aint il di dimpersè veramaing es quai precis co pro minchün oter chi vezza las colurs. I nun es uschè cha vezza grisch, dimpersè vezza las colurs uschè co minchün oter, einfach interpretescha meis tscharvè qua ün pain oter. E nu riva da metter qua uschè propi al dret lö. Ma cha blau es blau, ch'ün tschêl es blau, es per mai sco eir per tuots istess. Nus vivin in ün muond fich visuel e quai es ja mega bel. Ma forsa as stu lura mincha temp eir stübgier che influenza cha quai po avair sün üna persuna sco per exaimpel Riccardo chi nu vezza pü uschè bain. As po forsa fer cha tschertas graficas u designs sun simplifichos, uschè chi nun es per el uschè sfadius da vezair quellas. U per glieud scu Dario e me che vain difficulted da vezair tschertas colurs. Drova quei propcha graficas u statisticas inua chi's drova differents tuns da verd impè da cotschen, blov e mellen chi's pudess meglder differenzier. U era uschè, schi's drova colurs, perche neanche metter aint ün muster, lura esa dalum cler quei culs trianguls es cotschen, quei cul caro es verd. Uschè es pudess eir fer pü simpel la vita a liet chi nu vezza uschè bain colurs. Ja, e sper quista reportage da Clic ho plaschü a te. Pel cas sche ti uossa vöglia da gader incha dapü clics, quels chattast tü sün Play RTR, sün rtr.ch u lura sün YouTube. Adüs, ün bel di. Ciao!